Nungchang hi damdawi ṭha tak a nih. Kan zawng dan le kan bul inṭanna infuk nawna leiin hmangaitu der le phatsantu a min neitir hlak a. Hmelṭhain hausa vieu sienla khawm, ringumna le mizie nghetna a nei si naw chun kan la ṭakpui tho tho ding a nih. Chu chu hringnuna hin a kawp tlat a nih. Ieng ang mi khawm ni sienla, kan mamaw le kan beiseina tak chu hlimna tho hi a nih. Chuleiin hmel le dinhmun hin hlimna a tlung kher naw ti hriin nungchang bawk hi a poimaw chu. Hmel siet leiin hming a sie ngai naw a, nungchang ṭha naw bawk hin hming a suksiet lem hlak a nih. Mizie hi piengpui ni sienla khawm, miin Isu a nei phawt chun a nungchang a danglam thei a nih. Nun sukdanglam theitu chu pakhat char a um, Lal Isu nei hi a nih. Khawvelin i mizie sukdanglam thei sienla khawm sawt danglam chuong naw ni a. Mizie sukdanglam theitu pakhat char a um a nih. Chu chu Isu hi a nih. Ka ṭhalai chanpui, ka Kristien chanpuihaiin nungchang hi mi tin ta dinga damdawi a nih ti hi lo sawr a, lo hriet dingin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Ka lawm e.